an kechopo pulo. Lasi mo nanglang ajoine ta non malom ke kam keklem hedi, choi ta jo rakthang, rakthang, kam keklem masi pang-i hurji mati di. Pang ta jongsi pang-i le. Oh. Pen ako isi isi abang hedi ne laso nanglang atum aphan ta neli pachini abang ke jo lake gorimu. Gorimu ke lake itum ari chingmi keter anta sapha i-un, lapen ilitum ari ang-ang along ason hedi keter anta lake nangpakak un, lapen la chot kali la gorimu ke hedi isi abang ke la kidney stones akeso tame hedi kecheng ako ke melo lake. Lapen la laso ke adap aphrang, thang choche aphrang pen ingti asap o lapen la gorimu asap o jongsi junlo pulote ilitum laso refine detji mane laso ibang aketer aphen anta lake nangsapha-etji lake. Lake itum a-ok apa abang aphan kesapha abang lo la ahormu lo lake gorimu ke di. Anke lake isi skinning, skinning lake di. Skinning etji lake. Di. Yo. Alanglitum si adak neli-ik atum abar iki homsra ajo kepanji pu alanglitum si kerap pilo. Si non an kechopo pusi tot phrong lo ya. Dei, nanglang no ya. Nanglang lo. Lake, ini kerap abang. Dan ni er handshake pute lahan lo dei. So, alangli osomar lo. Lapen non ke an tunpo pulo. An kehor lo. Na hisap ma hisap le he, kehisap lo. Ok ahan. Ok ahan anta abang ke ok piplum jo. Nangpaklang-etpo, ok ta hedi, mane an tun-et lo. Achet pu alam ya lu tiko. Achet kehisap nanglelo. Ok kipilote, ok kipi di kipilo, achet pu abang kali. Di. Achet kedo pu, ok kipilo di. Chet phli chet pho dokok tahai po. Pia. Chet phli pho dokok tahai po. Chet phli chet pho so sedai ko ba asa mot si kehor di. Di. Mas. Ok kachopangke khala jihu. Ako boiler bepari pulang boiler. Boiler non phak ok bepari non bang ta meche kepipo chopangke ra rike. Ok chopangke pi. Poisa ta pinalang, ok ta pinalang di loss pik an. Ya ni. Jo. Border chot kali. Ok ta pinalang. Soi ra ri tiko. Ahem. Yo, ahem phuat ning oil lak yo. Pu atum anta ya de yo. Ya lake phutup chikup chen. Abang ke ok ave mas. Eklong ma ho. Ada pini uti ji bo. Pu anung ta an ke hoda nangpaklang lapo dei. Nangpaklang lapo pini non ok bak bomlo, non an chopo, an chodet te malom sosang te Hemphu atum ke dah polipo. Chingkhan pik Hemphu atum te. Sang longle. Khan pik jo. Piton nangkangko hun ham ne lake ni mon hai lo neli sopo. Lake hang non bang. Dei. Jo, an kehor jo. Dei. Jo. Oh, lalo ok kere pi dopo, angsi dopo, mote a-ok abang nangpi nangpo. Lake Julika lo. Nanglitum jongsi la Julika ke aphan ke real nangji pute, amen ko puni da chinidetlo, non horbom. Phak ok ma pu ok lo. Phak ok. Kangki thak therem titi chohoi de. Okay. Kangki thak therem titi ho. Okay, hor thekthe si. Jo. Thak thak thekthe lo tiar mo. La do tipa, thangthe. La thak there kaya na hedi. Jo. Jo la Julika abang pi to munthi dun rene. Oh, Julika la chatini na. Oh, la chatini pahor nang. To hor do Julika. Jo. Mendu jo di. Mendu ta chot kali lake vi. Lake pu ho, lake rong ho, rang rong lang mepik di komari ho, chelang tha jo, lake di tum arong lo. Jo. Lang di tum arong lo. Jo. Longchor ta daksi dokok jo kangsam dopik. Jo. Ri da long. Jo. Longchor damat ingsampik la sadang ke jo. Jo. Jo, ingsampik an jo. Jo, pu pensi kevan jo. Hen ta dolo. Ingkan ta dolo. Sok ta jo bap phu phelang bon. Ba, bani bap bar, bang homsra si ke-e, bang ke homsra aphan mati. Jo homsra rong theroi rai nang mati di ha lake. Bang jasemet ke rit aphan chot kalilo. Bang la theso pu. Jo. Theso aphan hen ta do jo. Di hen. Birik ta dak amatsi dolo. Lang ta dak amatsi clover lo. Jo, mendu pen ta sap ove lo jo. Na, chuning ari lo. Non bang ke pini kam ponlo bang. Non ok kehor ma kehor lo dei. Jo. Jo. Anke non ne an chopo. Live bo. Ya, live kali. Live kali. Dui bu. Ne phone ko. Ke phone kebiar dunlo ke lagi. Jai ko ve siksak pi do. An chopo pulo jo. Tong ong lo. An bang le la. An bang le la. Lalo isi kasiksak ke. An bang le la. Hapu suri bu. Labang lo jong pen ok chepangke abang.